Pwsi Meri Mew. Wrth fynd i... Mexico. Wrth fynd i Mexico? Wel, mae'r wsnos ola o fideos wedi cyrraedd. Felly, dwi wedi sbio ar yr fideos i gyd a dwi 'di yy crynhoi rhei o'r hoff fomentau yy yn fy marn i 'lly yy o'r o'r holl fideos felly gobeithio bo' chi'n cytuno. Yy ia felly dyma n'w. Ma' rai' ni ga'l bleach ag ag rei a ga'l o tu allan a sbreio fo allan a fydd coronavirus gyd 'di mynd. Yay! Chi'n joio aros adre? Nacdan. Nacdan. Pam? Am bod ma'n boring. Cos da ni eisiau gweld nain a ballu. So ma'n boring ac yn boring. Mascara, blush, um, peth i eyeshadow, peth i fynd ar dy foch lipstick, brush eto. Waw, mae hynna'n... A sut o'n i dorri gwallt pobl. Ie, dyna nes di wsos dwytha, de? Yep. Mae dy, dy ffrinj di dechrau tyfu'n ôl? Do. Diolch yn dda, mam. Mae bo fi fwy hapus na'r genod efo nhw. Sbiwch da dwi. E, di peintio hwnna i gyd ben yn hyn. Mae nhw'r monsters. Hawdd hawdd i wneud, just lot o ludo. Wan, dwi am fynd i weld faint o olwg sydd cael. Ie. Oh, no. Dwi chwarae clai fod mor swnllyd, ond Peintio, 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 peintio. Crio, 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 crio. The nuts, pan maen nhw'n gweld hein, dydy? Eh? Glitter! Mae gwylio lai gyd rwan. Mae'n dweud gyd rwan, rwan. Dwi rili synhwyro gin yn fy noson heno. Glitter yn bob man. Dwi'n teimlo fatha bod 'na unicorn 'di taflu fyny arna fi. Be fyddwch chi'n neud pan fyddwch chi'n hŷn, ti'n meddwl? Pan fyddwch chi'n chwarae? Dwi'n mynd i fy maes na a bwyta afal a ballu. Iawn, da ni barod ar y gwynt mawr ma? Hei, da chi'n llawer o help yn fan'na genod? Da chi'n mynd helpu ni? Na, dwi yn mynd i wneud bod yn chwarae O, na chdi ta. Dwi a Dilaru cerdded. So wedyn dwi'n gorfod gwthio Siôn, sydd wedi dechrau crio. A mae Arian yma ar y goets hefyd, eisiau push. A mae'r goets dipyn bach yn stuck yn y mwd. Mae'n mynd yn dda, boys. Mae'n mynd yn dda. Dwi'n gwisgo brat a het. A het. Dwi'n gwisgo brat a gwallt. Brat a gwallt ti'n wisgo? Ie. Sut het fel sa'n wisgo, Aria? Het gawod yn pink a gwawod. Fi'n golchi ceg efo diod o squash. A dwi isio dod o weld wyt ti'n cnau ceg fi hefyd. Syniad da. Mae'n lyfio gyd ffwrdd. Ia. Nom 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 nom. Pa mor ddrwg 'di o? Drwg ofnadwy. Drwg ofnadwy, oce. Iawn, come on ta. Cau llada. O dwi ofn, oce. Ag ydi geg. O, yga. O, Elsa! Dwi'm yn gwybod i fwyta cig amrwd. Oh my god. Dwi'n mynd salmonella. Elsa! Na, pa, wir rwan. O, mae hynna'n ofnadwy o wirion. Pwy 'di dyn yma? Taid. Taid! Mae taid yn gwarchod hwnna. Mae mam yn glywed ni fel bod babi. Babi wyt ti de? Babi ydw i de. Pwy sy'n na? Jack. Jack pwy? Jack Sam. Helo. Wythnos yma mae pen blwydd mam. So da ni'n mynd i wneud spa day heddiw. Fatha anreg iddi. Dwi'n i'm os dwi'n teimlo lot fwy relaxed, ond mae ngwynaf i'n fabulous. Alexa, play Getty Gwynad. Sketch 3 by Mars Music Library. Oh, it's Gwynaf. Ew, mae'n dywys steddfod yn di. Fi di cael ei fflur, fi di cael ei fflur. Iawn yna chi, dydy? Wyn bach, reit self-sufficient.